Good morning. Wie wellen aula mol toop sinjen. Ekj jleew, wie haben nu een poa Sindach, daut wie nich aula toop haben. Fa dee von junt, waut dan nu noch Freestikj äten, daut deit mie leet, daut jie nich gaunz rutjekomen sent. Oba fa de aundre, waut daut kjennen, ekj well junt soo Moot toospräakjen, june Leedabieekja holen. Wie wellen ieescht een enjelschet Leet sinjen von Christian Hymnal un dan noch some dietsche. So, wie wellen ieescht Number 57 en Christian Hymnal, Every Morning Mercies New. So, kjenn jie nu june Bieekja holen. Every morning mercies new, fall as fresh as morning dew. Every morning let us pay tribute with the early day, for thy mercies, Lord, are sure, thy compassion doth endure. Still the greatness of thy love daily doth our sins remove, daily far as east from west lifts the burden from the breast, gives unbought to those who pray strength to stand in evil day. Let our prayers each morn prevail, that these gifts may never fail. And as we confess the sin and the tempter's power within, feed us with the bread of life, fit us for our daily strife. As the morning light returns, as the sun with splendor burns, teach us still to turn to thee, ever blessed Trinity, with our hands our hearts to raise in unfailing prayer and praise. Daut näakjste em dietschen Buak, Numma 23. 23. Preis dir, du ewiger. Preis dir, du ewiger, siegreich allmächtiger, Herrscher und Gott, Vater in Ewigkeit, prächtig in Heiligkeit, Licht ist dein Strahlenkleid, Helfer in Not. Preis dir, du starker Sohn, dein ist des Vaters Thron, dein die Gewalt, König im Friede, Fürst, liebreich dein Volk du führst, siegreich du kommen wirst, Herr, komme bald. Preis, mächt'ger Tröster, dir, sehnend dein harren wir, dein Volk dich preist, riss't uns zur Jüngerschaft, tröst, wenn der Mut erschlafft, tauf uns mit Feuerskraft, Heiliger Geist. Preis dir auf einem Thron, Vater und Geist und Sohn, dein sei die Ehr, waltend in Schöpferpracht, rettend durch Liebesmacht, hältst du für uns die Wacht, Gott, unser Herr. Tekjst, Numma 219. 219, O seelja Tag. Wie woaren de ieeschte, dredde un vieede Varsch sinjen. O seelja Tag, aun däm mien Hoat deep fant, o Jesu, Heilaunt mien, fort es fa emma Bang un Schmerz, fort Onjewissheit, Schult un Pien. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Ihm well ekj mich nu gaunzlich weinen, well priesen ihn un fröhlich sennen. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Nu Ru von Welt, erleest es Hoat, denn hia es jetzt die Hilf un Heil. Richt deinen Sinn jetzt himmelwärts, en Jesu Wajch een Erb un Teil. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Ihm well ekj mich nu gaunzlich weinen, well priesen ihn un fröhlich sennen. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Dir dienen sei mir heilje Pflicht, mein Leben täglich dir ich weih. Un bis das Augentod mir bricht, rühm ich die Gnad so reich un frei. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Ihm well ekj mich nu gaunzlich weinen, well priesen ihn un fröhlich sennen. Seelja Tag, seelja Tag, da Jesus wusch von Schult mich rein. Noch Numma 226. 226, näher, noch näher. Näher, noch näher an deine Brust, zieh mich, o Heiland, in seeliger Lust. Richt deinem Herzen näher mich zu, birg mich da sicher im Hafen der Ruh. Birg mich da sicher im Hafen der Ruh. Näher, noch näher, gar nicht sich ab, dir, meinen König, zu bringen als Gab. Nur ein gebeugtes, sündiges Herz, wasch es im Blute und heil meinen Schmerz. Wasch es im Blute und heil meinen Schmerz. Näher, noch näher, Herr, dein ich bin. Sünde und Torheit mag fahren dahin. Weltliche Freuden, Ehren und Reiz, lass mir nur Jesum, den Heiland am Kreuz. Lass mir nur Jesum, den Heiland am Kreuz. Näher, noch näher, hier alle Stund, bis dort mein Anker gefunden den Grund. Dort in der Höhe ich reck für und für, näher, mein Heiland, noch näher zu dir. Näher, mein Heiland, noch näher zu dir. Goot Morjes, aule Toohiera. Lichta aun un wada auf. Wie haben doa vondoag wada Tiet jenomen haft, om doa saten un sikj een bät nenloten aun waut Gott vondoag wada waut to sajen haft. Wie haben een scheena Morjes vondoag wada. Un eene sea pausende Tiet, om wada ons een kjlien bät oppmuntren loten ut Gott sien Wuat. Ekj wudd junt aula werkjlich de Fräd von Gott wenschen, dise Morjestund. Wan et uk emma noch aundasch es, aus wie wudden jleichen, aus wie von lenja jewant sent. Wäajen daut wie nich kjennen aus eene Grupp toop en een Jebied toop komen, om Gott deenen, Gott aunbäden. Un ekj jleew, en Wesset, daut waut mie aunkjeem, to Aunleidunk to brinjen, daut von doa uk häakomen. Daut ekj daut aun mie selfst feelen kaun, daut mie en Wesset jeprieft woat, kaun ekj, jleew ekj, sajen, von dee Sied, daut, wan wie bloos kjikjen no waut de Rejierunk Frieheit jeft un nich Frieheit jeft vondoag dän Dach, dan sitt et soo, daut natieeliche Fuatkomen, daut es von de ieeschte Dinja, waut Frieheit haft. Daut Jeistelje es bie an nich gaunz soo wichtich. Un en mien Hoat feelt sikj mie soo, daut daut gaunz krakjt daut supporten, wua ekj met strugglen doo. Daut mie daut natieeliche well enne Wäaj wichtja sent aus daut Jeistelje. Un dan, wan daut Jeistelje noch biem Jesaz bie dol jedrekjt woat, daut daut goanich daut Fleesch saul jepoat to wada gonen. Un ekj wudd jleichen ons aula opptomuntren, wan wie kjeenmol schwak woaren aun dit. Wan wie daut kloa hoolen, daut wie aun Gott soo faust jewartelt sent, daut mank soone Tieden, aus wie nu derchgonen, wan et met priefent es, daut wie nich mank daut met eemol onse Connection met Gott schwak woat. Ekj hab mie jewält, Psalm 50 äwa to läsen, to Aunleidunk. Un dan bät dicht aun to bekjikjen, waut wie doarut nämen kjennen. En miene plautdietsche Bibel sajcht daut doa aus eene Äwaschreft fa dän Psalm: Rechtich Gott deenen. Waut es really de woarhauftje rajchta Wajch, toom ons Gott deenen? Een Asafs Psalm. De Aulmajchtja Gott, de Har, haft jerät un roopt de Welt vom Sonnenopgank bat däm Sonnenunjagank. Ut Zion kjemt Gott sien scheena Glaunz väa. Ons Gott kjemt un es nich stell. Soo, doa es een Gott, dee roopt ons un dee es nich stell. Un wie sent aula soo wiet en Gott vetrulich jelieet, daut wie nich wiet rom kjikjen brucken. En ons Hoat, en onse Famielje, en de Natua rom ons. Wie kjennen aulewäajen Gott seenen, wan wie bloos Tiet nämen doatoo un ons dan aunloten wellen. Un dan wieda sajcht et em dredden Varsch: Ver am es een frätendet Fia un om am een jewaultja Storm. Dit well mie sajen, daut dis Gott, waut wie doa haben, waut mie een wichtjet Dinkj es, es een Gott, waut aule Macht haft. Een groota Storm kjenn wie nich kontrollen, wie kjennen nich een Hurricane wieda schuwen, daut es soo wua et es, wua Gott am hanstalen deit. Un wie kjennen nich de Blitzstrolen aunstalen, wua dee hangonen wellen, wan wie von een jewaultja Storm räden, dan dee poa Dinja mie boolt aunkomen. Un daut haft de Psalmist hia jebrukt aus een Biespel, wäa ons Gott es. De groota Gott, waut doa han jeit un daut deit, waut hee well, un de Menschen sent opp kjeen Wajch meist un fa mie doa aun to wenjen. Hee roopt Himmel un Ieed doabie to sennen, wan hee sien Volkj rechten deit. Soo, nu sajcht hee, nu woat hee een bät sajen äwa sien Volkj, hee woat daut rechten. Saumelt mie aul miene Heilje, dee biem Opfa een Bunt met mie jemoakt haben. Dit es, jleew ekj, soo aus mie daut vondoag jeit, een sea wichtja Varsch, waut de Indication jäwen deit, waut Gott wieda sajen well hia. Hee sajcht hia: Saumelt de Heilje toop. Aule jie Heilje, waut doa junt Gottes Kjinja nanen, dee biem Opfa een Bunt met mie jemoakt haben. Aule jie, waut doa en jun Hoat een Agreement jemoakt haben met Gott. Lot dän Himmel faststalen, woo jerajcht hee es, wiels Gott selfst es Rechta. Soo, aule wie, waut ons Christen aun, sellen horchen no waut dis groota Gott nu to sajen haft. Horcht häa, mien Volkj, un ekj woa räden. O Israel, mien Zeichnis woat jäajen junt sennen. Ekj sie Gott, jun Gott. Hee sajcht kloa, ekj sie jun Gott. Un hee rät hia to daut Volkj Israel, wie wudden sajen, to vondoag de Tiet kjenn wie sajen, to sien uterwähltet Volkj, ooda to de Christenheit, ooda to dee, waut sikj Christen nanen. Ekj näm junt nich väa wäajen june Opfa. June Brauntopfa sent doch emma ver mie. Ekj woa kjeen jungen Boll ut dien Staul aunnämen, uk kjeen Kosebock ut diene Häad. Wiels aule Tieren em Woolt un daut Vee bie de Dusende opp de Boaj sent miene. Ekj kjan aule Väajel opp de Boaj un aules, waut sikj opp de Stap bewäacht, es mient. Wan ekj hungrich wia, daut wudd ekj die nich sajen, wiels de Welt un aules, waut doa bennen es, es mient. Meenst du, daut ekj Fleesch von Bolles äten well un daut Bloot von Bakj drinkjen? Toom dit vestonen, waut Gott hia sajen well, dan jo, mie een bät trigjbacken no woo Gott de Jesazen jäwen deed äwa daut Opfren. Hee rät hia von Opfren, de Bibel. Un ekj woa een kjlien bät nennämen, waut Siedschreften sajen von waut to jane Tiet sea stoakj jewast es, es besonda aun Aufjetarie. Daut woat ons, jleew ekj, hia een bät een Bilt jäwen, waut Gott de Israeliten sajen well. Wie finjen daut enne Bibel, jleew ekj, uk, et es nich bloos Siedebieekja. Oba mien stoakjet, miene Erkjantnis, ooda mien, waut ekj nostudieet hab, mie jesajcht es worden, dan es et to jane Tiet sea stoakj aun de Aufjetarie un daut Jata opfren soo jewast, daut de Menschen äa Jefeel wia, daut see musten äa Gott, wäm see deenen deeden derch Aufjetarie, gaunz bestendich aule Dach Äten brinjen derch daut Opfren, toom daut dee surviven wudden. Daut wia sea stoakj enjewortelt, dee Idee. Wan wie de Apokryphen derchläsen, doa finjen wie waut doavon. Uk, woo Daniel doa met däm Kjennich een bät een, waut kjenn wie sajen, een Striet aunhaud. De Priesta von de Aufjetarie, dee säden, woo väl äa Gott aule Dach opeet. Daniel säd, daut es nich soo. Soo dee Idee, daut daut Opfa wia, toom daut äa Gott surviven kunn, toom daut hee läwen bleef. Un wan see däm nich daut brochten, waut see schuldich wieren, däm daut to brinjen, dan wudd hee oajalich woaren äwa an. Daut wia sea stoakj, dee Idee, to jane Tiet. Un hia sajcht de woarhauftja Gott, daut et es nich soo staut. Un ekj näm aun, de Israeliten wieren stoakj beenflusst bie aul däm to dee Tiet von de Aufjetarie, waut rom an väajinkj, wiels see volle Eagle doa noch han. Un wan ekj dit nodrei, to onse Tiet, sent mie soo, ons trubbelt dit noch emma. De Israeliten fungen aun, Opfa to brinjen, soo aus ekj et hia venäm, soo aus Gott et hia sajcht, ut Schuldichkjeit, toom daut Gott wudd surviven. Ooda kjenn wie sajen, daut Jesaz, waut Gott jejäft haud, daut see sullen aule Dach opfren, wia bie an bloos een Jesaz. Dit mott ekj doonen, dit mott ekj doonen, dit mott ekj doonen. Toom daut ekj rajcht sto ver de aundre Menschen, haud hee jesajcht. Daut es wua daut sea stoakj en onse Tiet nenkjemt. Woo väl Dinja ha wie vondoag, waut wie bloos doawäajen doonen, daut et saul utalich schmock loten. Un dan ha wie dän vedreiden Endruck mank daut, daut wan wie daut utalich krakjt aula rajcht doonen, dan woat Gott een Jefaulen haben aun ons Läwen. Dan woa wie derch daut nohäa krupen no Gott. Un Gott sajcht, dee Opfa, to jane Tiet wieren daut Bolles un veschiedne, jo, Veewäsen, waut see opfren deeden. Gott sajcht, daut es kjeenmol daut, daut mie daut aun daut Fleesch fälen deit, toom daut ekj en Gott bliew. Absolutely nich de purpose von Opfren. Dee rituals, dee utalje Dinja, waut jie junt selfst bemotten doonen, Tiet waut to doonen, daut es nich daut, waut mie jefelt. Gott sajcht, ekj well dit trigjgonen hia no däm achten Varsch. Ekj näm junt nich väa wäajen june Opfa. Ekj well nich to junt sajen, daut jie doonen nich jenuach opfren. Daut es nich mien Problem met junt. June Brauntopfa sent emma ver mie. Jie doonen daut aule Dach. Oba waut ekj von Problem met junt hab, es, daut jie jleewen, daut jie jerajcht woaren, kjenn wie sajen, derch daut jie soo väl opfren doonen. Dee utalje Woakjen. Woa wie doa wieda läsen? Nu, ekj well een kjlien bät mea sajen, ne? Gott sajcht, aule dee Balles, waut jie opfren doonen, aule dee Schopsbakj, waut jie opfren doonen, daut wieren ieescht aul miene. Sent anyways miene. To a certain extent, aun woo goot ekj aus een Gott aufsie, daut nuscht ut, aus jie dee opfren ooda nich. Daut es nich de Deal. Un mie fält et nich aun daut toom surviven. 13. Varsch noch eemol: Meenst du, daut ekj Fleesch von Balles äten well un daut Bloot von Bakj drinkjen? Dan de 14. Varsch: Lot dien Dank een Opfa fa Gott sennen. Un betol dän Hechsten, waut du vesproaken hast. Soo, hia deit Gott trigj no daut, waut wie doa bowen aul läsen deeden, em 7. Varsch jlikj wada. Dien Dank. Daut es something, waut aun dien Hoat bennen es. Daut es, no waut ekj kjikjen doo. Nich daut utalje. Something, waut aun dien Hoat bennen es. Lot dien Dank een Opfa fa Gott sennen un betol däm Hechsten, waut du vesproaken hast. Roop mie, wan du en Noot kjemst. Ekj woa die raden un du woascht mie ieren. Okay? Ekj woa die raden, du woascht mie ieren. Je kloara wie daut seenen, woo aufhenjich wie von Gott sent, je wichtja woat ons daut, daut wie ut däm Hoat eefach eene Ieafurcht haben fa Gott. Un dan woa wie am ieren. Daut es no waut Gott kjikjen deit, nich no daut utalje. Oba toom Gottloosen sajcht Gott: Waut hast du fa Rajcht, mien Jesaz to wadaholen un von mien Bunt to räden? Okay, nu sajcht Gott hia, nu rät hee to dee, waut doa gottloos sent. Oba, wan jie daut väasechtich bekjikjen, dan sajcht hee: Waut hast du fa Rajcht, mien Jesaz to wadaholen un von mien Bunt to räden? Soo, dit sent gottloose Menschen, waut doa oba von Gott sien Jesaz bestendich räden doonen. Hast du jesajcht, deeselwje Menschen, wua hee doa verhäa von rät. Menschen, waut doa utalich sea krakjt soo doonen, daut et schmock sitt, un oba nich daut em Hoat bennen haben. Gottloos sent, nich Gott em Hoat haben. Du stalst die jäajen daut, waut ekj die jelieet hab, un schmitst miene Wieed hinja die. Wan du en Reiba sitst, ranst du met an met un best en Jesellschoft met Ehebräakja. Du brukst dien Mul toom Beeset räden un diene Tung toom Läajen un hinjat Licht fieren. Du setst un rätst jäajen dien Brooda. Dit stalt Gott hia gaunz jlikj unja de Gottloose. Du setst un rätst jäajen dien Brooda un raukst diene Mutta äaren Sän rauf. Dan däm aundren dol ranen. Onse Mame äa Sän, soo daut es uk ons Brooda. Dit sajcht Gott, dit es waut de Gottloose doonen. Dit hast du jedonen un ekj sie stell jebläwen. Sajcht Gott, dit hab jie aul lang emol jedonen un ekj sie stell jebläwen. Du dochst, ekj wudd krakjt soo sennen aus du. Een sea wichtja Sauz hia. Du dochst, ekj wudd krakjt soo sennen aus du. Gott sajcht hia to ons Menschen, daut jie haben foaken dän Endruck, daut ekj sie bloos krakjt soo aus jie uk. Wan jie ieescht lang jenuach Probleme ver june Feet haben, met june Metmenschen foadich to woaren, dan met eemol dan väl, ekj saul nich jie sajen, ekj saul ekj sajen. Wan ekj ieescht Problems hab met däm aundren, lang jenuach, un dee behaundelt mie schlajcht, dan kom ekj eefach bat doa, daut es direkt Uasoak, daut ekj met däm ut de Stich go. Un dan hab ekj noch dän Endruck von Gott, daut Gott woat daut uk dän Wajch aunkjikjen. Gott es krakjt soo aus ekj. Hee woat de Problems, waut ekj face, von miene Sied seenen. Un Gott sajcht hia hinjaraun: Oba nu woa ekj die doamet beschuldjen un die daut jlikj ver de Uagen stalen. Gott sajcht: Ekj sie nich soo daut. Ea ooda lota woat daut veräakjent woaren. Jie, dee jie nich aun Gott denkjen, hoolt dit em Denkj, soo daut ekj junt nich met eemol ombrinj un daut kjeena sennen woat, junt to raden. Hoolt dit em Denkj. Gott es nich soo aus wie Menschen. Hee es de groota Gott doa bowen, waut de Jesazen, kjenn wie sajen, woo wie läwen sellen, krakjt doajestalt haft. Un wan wie erkjanen, woo groot daut Woakj es, waut hee fa ons jedonen haft, ons to erleesen, dan woa wie bloos eefach ut eene Ehrfurcht fa am wellen am jehuarsom sennen. Un wan wie daut doonen, woaren de Dinja, waut wie ieescht von räden, waut doa buten rom komen, von selfst met Fräd metkomen. De latste Varsch, sea wieetvolla: Wäa mie een Dankopfa brinjt, ieet mie doaderch, un dee moakt dän Wajch reed, daut ekj am Gott siene Radunk wiesen kaun. Daut wieetvolla hinjaraun. Eefach, toom daut Gott dän Wajch opmoakt fa ons, daut wie no am komen kjennen, es am jäajenäwa dankboa sennen. Soo woa wie dankboa sennen. En aule Omstend, waut wie bejäajnen. Wan daut es de Wajch no Gott. Daut es de Wajch, woo wie kjennen schaftich un freidich ons Gott deenen, wan de utalje Dinja uk maunchmol framd feelen, soo aus de latste Tiet doonen. Daut wudd ekj ons aula wellen Moot toospräakjen. Woa wie noch bäden. Groota, aulmajchtja, leeftolja Gott. Gott, waut doa metfeelen kaun met ons. Du weetst krakjt, woo ons et jeit, en aule Omstend, woo du ons nenfieren deist. Du weetst krakjt, woone Dinja to woone Tiet fa ons daut baste sent, un latst ons dee tookomen. Wie lowen, priesen die fa de groote Leew, daut du dän Wajch opjemoakt hast, daut wie kjennen no die komen. Un daut wie kjennen loskomen von utalje Dinja, woo wie ons vesieekjen met to rajchtfoadjen. Un wie bäden, muchst du ons aula to Schekj halpen, daut wie wudden daut wichtich to Hoaten nämen, daut wie die em Hoat läwendich haben un daut ons Velangen no die es. Un daut wie derch daut ut Deemoot un Dankboakjeit die wellen jehuarsom sennen. Bäden, muchst du de wiedre Wieed, waut doa komen sellen, Brooda Calvin, wan hee de Bootschoft brinjen well, werkjlich uk doa met dien Jeist Aunleidunk jäwen un aule Toohorcha aunschieren met dien Jeist, daut daut, waut doa jebrocht woat, woat Frucht brinjen to diene Ea. En dien Nomen, Jesus. Amen. Okay, dan hab ekj uk noch wada eene Kjinjajeschicht metjebrocht. Soo, daut näakjste es fa de Kjinja. Daut es eene Jeschicht, waut eene feine Lia bennen haft fa ons Adults uk. Daut fangt hia soo aun, daut daut wia een Lot en eene nate Staut. Een Hak doa met een Hus bowen. Un schienboa wist doa em Darp kjeena krakjt, waut daut doa wia. Kjeena kjemmad sikj aun dit Hus. Doa wia gaunz, de Hoff wia gaunz unja Struck jewossen. Steena läajen doa vekjrieselt rom. Twee jebroaknet Glaus lach doa rom. Un bie aun wieren doa soone Menschen doa enne Nobaschoft, waut aul daut jebrukt hauden, om äa garbage doa aufdumpen. Un daut Lot nenn. Un waut et noch oaja muak, wia, daut doa wia noch een Hus opp daut Lot, doa krakjt opp de Medd von daut Lot. Un daut Hus, daut likjend gaunz krakjt daut äwaje Poat von daut Bät Launt. Gaunz vernachlässicht, Fensta wieren meist aula twei jebroaken. Un daut Jeräd em Darp wia, daut doa wonden aulahaunt Rauten un Mies un Spanden, aulahaunt amekelje Dinja doa em Hus bennen. Un de Menschen, dee jinjen eefach, wan dee flenje Gauss gonen wullen, neemen see eene aundre Gauss, daut see hia nich durwen to dee han verbie gonen. Soo hopeless sach dit eene Lot doa enne Staut. Un de jratste Poat von de Menschheit wia sikj gaunz kloa, daut de eensje Wajch, dit Dinkj to fixen, wudd een Cat sennen, een Bulldozer. Daut mott rein aula met daut Hus toop rein schuwen. Daut wia de eensje Wajch, om dit fixen. Daut sach soo prost, daut doa wieren een Schoof Menschen em Darp, dee feelden eefach soo, daut wia toom schämen. Von an aus een Darp ooda aus eene Staut, daut see daut doa toch leeten. Een Stroma zemorjes, wiels de Somma groots aunfunk, dan kjeem doa eene Fru verbie, bie dit Lot. Un dee wia bekaunt aus een Goatna. Dee vestunt sea fein Goaden to moaken. Daut Struck, daut wia von onjefäa bat de Lint huach, fleajd de Somd doa aulawäajen rom, daut garbage, waut doa rom lach oppem Hoff. Un daut Hus, daut sach noch true aus ever. Un dise Fru hilt dan een bät stell ver daut Lot. Äwa däm jinkj see doa een Round rom. Un een poa Menschen vom Darp, dee watchten, kjikjten, waut dee Taunte doa wudd doonen. Dee haud een Notebook met, schreef sikj de Dinja dol. Un dan jinkj see bosich wada wajch. Nu haud see jenuach jeseenen. Un dit jeef fuaz een Jeräd em Darp. Doa wieren mearere Menschen, waut et jeseenen hauden, daut dise Fru daut eemol romjinkj un doa waut oppschreef. Un daut street word, rumor, woo emma wie daut Jeräd em Darp nanen, waut doa dan oppkjemt maunchmol, wan een bät waut passieet em Darp. Daut jinkj sea kloa dän Wajch rom, daut dise Taunte, dee wudd nu no de City Council gonen. Un daut gaunz kloa moaken, daut daut Lot fält mol opptoriemen. Daut fält een Kjet auntonämen, daut Hus dol to schuwen un daut aules schmock unja to pläajen. Un daut wia actually, freiden de Menschen sikj een bät fa daut. Nu wudd mol veleicht mol waut passieren. Wiels daut sach doa soo prost. Jeef de gaunze Staut eene schlajchte reputation. Un daut wudd nu opp Plauts krakjt endoont sennen, wan ekj säd, dee wudd komen daut Lot oppriemen. De Staut, de City Council wudd bloos motten somewhere Jelt finjen, om dit fixen. Wiels daut wia je bloos nich rajcht, soo waut em Darp to haben. Un de Menschen säden, somebody woat motten something met dit doonen. Un dan neem sikj uk soo rom, daut een poa Doag lota, dan jeit dise Fru, staupt dee doa en de City Council en Office nenn. Un de Clerk doa hinja aum Desch, de Maun, dee haud daut Jeräd em Darp aul jehieet. Dee wist, daut dise Fru doa wia jewast. Un hee muak sikj nu een bät reed. Daut, ekj weet nich, aus dise Fru waut em Nomen em Darp jehaut haud, daut dee Dinja derchfieren kunn, ekj weet nich. Oba disa sad sikj een bät stiew opp sienen Stool dol. Wiels hee wist, daut see von de City Council hauden goa Jelt, om daut Lot oppriemen, daut wudd too väl kosten. Un dise Taunte, dee jinkj dan no däm Desch, de City Council Officer doa, trock äa Notebook ut äare Purs rut. Un dan säd see, this Oabeida, this officer something, waut hee nich vejäten wudd soo leicht. See fruach, fa waut fa een Pries wudd ekj daut Hus un daut Lot doa bie 371 Beacon Street kjeepen kjennen? Ekj wudd daut jlikj kjeepen. Wia dis Maun bestutzt. Hee wia gaunz aus waut hee expect haud. De rumors, waut doa bie de Staut derchjegonen wieren, wieren wiet auf von soo. Doa wia nuscht von soo, daut dise Taunte daut aula bloos toonicht brinjen wull. See wull daut kjeepen. Un dis Clerk doa en de City Council Office, dee fangt aun records no to kjleiwen. Un dan sajcht hee, daut es een Schoof Tax hinjastallich aun daut Lot. Daut wudd really ziemlich dia komen, wan du daut rein aula betolen wurscht wellen, daut legally kjeepen. Na, na, daut aula oppriemen. Aulsoo sajcht dise Fru, daut well ekj nich weeten. Ekj fruach bloos, es daut to vekjeepen ooda nich? Dan kjleift dis Onkel sikj een bät aum Kopp un sajcht hee, jo, daut Lot es to vekjeepen. Un dise Taunte haud daut Jelt met, see told daut krakjt doa ut. Kofft see daut Lot. Un gaunz derch de Somma. Dan wia et eegel derch de Somma. Een poa Stunden Dach schauft dise Taunte met äa Maun toop doa opp daut Lot. Deeden daut Struck schmock aula utrieten, daut garbage riemden see opp. Un see fungen doa aun daut Hus to fixen. Un waut von de Beem, waut aul jewossen wieren, deeden see schmock trimmen. Plaunten doa mank noch een Schoof strome Bloomen mank. Äwa däm, wiels de Somma ieescht meist to Enj wia, dan haud see doa äwen een stroma Steenastich jebut, von de Gauss no de Väadäa vom Hus. Doa hinja daut Hus een stroma Pon aunjedonen met een bät fountain, waut doa noch Wota stritzen deed. Un nu wia daut krakjt omjedreit. Ieescht wia daut een Lot, wua kjeena dicht aun verbie gonen wull, wiels daut stunk doa un doa wia garbage un daut leet soo äakjlich. Menschen jinjen een gaunzet Block to Sied rom, om daut see doa nich derch verbie gonen. Nu, wan de Menschen derch de Staut gonen wullen, dan jinjen see wellich een poa Block besied rom, toom daut see doa kunnen verbie gonen un daut bekjikjen. Soo straum lach daut. Un waut dise Taunte daut näakjste deed, surprised de gaunze Staut. See hunk doa een grootet Sign väa aun de Däa von daut Hus aun. Doa stunt: "The Garden Center, now open. Free gardening lessons." Dit es eene Städ, wua jie kjennen lieren, straume Goades moaken. Omsonst. See wist daut, daut dit Lat jinkj sea goot schmock to moaken, met doa een bät schaufen en de Goaden moaken. Un nu jankat ar dise aundre Menschen em Darp daut lieren, daut dee äare Lots un äare Städen, wua see wonden, uk kunnen schmocka moaken. Un daut dieed goanich lang, bat de Staut sea väl schmocka sach. De Menschen kunnen aula gonen, doa Ideeen holen, omsonst. Woo see äare ieejne Lots kunnen uk soo schmock moaken met bloos selfst een bät schaufen. De Lesson ut dise Jeschicht es dit. Wie bejäajnen Menschen en dit Läwen, waut doa sikj likjnen met dit Hus, met dit Lat. Dän sitt et von buten soo aus wan dee to weinich goot sent. Un väl Menschen gonen dän eefach ut de Stich. Veleicht es et de Jung em Darp, waut doa sikj to bausich deit bie de School. Ooda de Nobasch Jung, waut een kjlien bät aundasch sitt aus de aundre aula. Wan wie en de Bibel kjikjen, dan sajcht et doa, daut wie haben aula waut garbage bie ons bennen. Daut es de Sind. Un oba de Woarheit es, kjeena von ons es onen Wieet en Gott siene Uagen. Hee well kjeena von ons haben, daut wie sellen veloaren gonen. Hee well kjeena von ons haben, daut wie sellen bloos venicht woaren. Hee well haben, wie sellen dee Sind, waut wie em Hoat haben, oppriemen. Un daut kjenn wie oba goanich selfst doonen. Wie motten no Rot gonen bie däm, waut doa dän Rot haft, om daut rein moaken. Wie motten Jesus froagen, om ons vejäwen, ons een nieet Hoat jäwen. Un wan wie daut jedonen haben, dan doo wie krakjt soo aus dise Taunte deed. Dan sent wie gaunz op, om dee Idee, om ons schmock moaken, ons Lat wiedajäwen aun aundre Menschen. Un enne Städ daut wie em Darp dee Lots, waut doa pralich loten, wellen fuatschuwen, doo wie Support jäwen, dän schmocka to moaken. Daut Gott sien Kjennichrikj veharlicht un jebut woat. Soo de Froag nu es, wan du een aundra Mensch ver die hast, denkj een bät äwa no. Waut es de Mensch en diene Uagen? Es daut een eyesore, een Dinkj, waut doa trubbelt aun de Uagen, wan daut nich schmock sitt? Ooda es daut een strauma Goaden? Jenuach von dise Jeschicht. Woa wie bät Bekauntmoakungen noch. Noch wia nich sea väl bekaunt to moaken, wan wie nich toopkomen kjennen. Oba fa een Dinkj wudd ekj jlikj besonda noch wada opptoroopen, woa wie nich noloten, fa onse Government to bäden. Wie haben eene Government, waut vondoag dän Dach sea väl schwoare, wichtje Entscheidungen to moaken haft derch dise Tiet. Un wie sent selfst jeploacht, ekj finj daut aun mie, negativ to räden äwa de Dinja, waut see aundasch entscheiden, aus waut ons sitt, daut et fält, aus ons Fleesch wudd maklich sennen. Un ekj jleew, daut stoakjste, waut wie doabennen doonen kjennen, es bäden fa an. Un daut es nich bloos de Government, daut jeit rauf no Aunjestalde hia opp de Kolonie. Un ekj wudd uk soo wiet rauf gonen wellen, aus fa de Kjoakjeleida to bäden. Wie trafen doa uk aun Dinja aun, wua wie ons froagen, woo lang es et paussent, daut wie nich toopkomen? Ooda waut haft daut fa een Effekt aun ons aula toop, wan wie soo lang nich Jemeenschoft pläajen? Un uk gaunz rauf bat junt aula eensjemol. Wie wellen fa ons Amtsrajcht bäden, daut wie derch dit nich schwaka woaren, daut wie leewa wudden stoakja woaren. Un jo, ekj jleew, daut es waut ekj nu well, wan wie een bät plonen, doo wie daut wie veleicht een Meeting aul wada haben dise Wäakj Friedach. De Wajch woat opgonen ooda opbliewen. Soo, dan woa wie noch een Leet, dan äwagonen no de Bootschoft. 53 em dietschen Buak. Ein herrlicher Retter. 53. Ein herrlicher Retter ist Jesus, mein Herr, ein köstlicher Heiland auch mir. Er birgt meine Seele im Felsen des Heils und Freude in Strömen fließt hier. Er führt im geöffneten Felsen mich zu, beschattet das dürstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeckt ich da Ruh, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Ein herrlicher Führer ist Jesus, mein Herr, die größte Last nimmt er mir ab. Hält fest mich, ob Stürme auch brausen umher, führt treulich mich bis an mein Grab. Er führt im geöffneten Felsen mich zu, beschattet das dürstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeckt ich da Ruh, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Mit zahllosen Gaben der Gnade er krönt, mit Liebe so tief wie ein Meer. Ich singe sein Lob, das zum Throne es tönt, für solch einen Heiland wie er. Er führt im geöffneten Felsen mich zu, beschattet das dürstende Land. Mit Wolken der Liebe bedeckt ich da Ruh, er schützt mich mit liebender Hand. Er schützt mich mit liebender Hand. Ekj wensch junt uk aula een scheenet Zemorjes noch wada, wäa emma doa toohorchen deit. Ekj wensch junt Fräd em Hoat. Un wensch, daut wie aula wudden kjennen op sennen, wie wudden kjennen ons hanjäwen toom no Gott sien Jeist horchen, un wie wudden wieda reed jemoakt woaren fa de Oabeit, waut hee hia opp dise Ieed haft fa ons. Wie weeten nich, woo lang wie noch opp dise Ieed sent, un woo wie to aule Tiet emma reed sent. Ekj frei mie fa de Aunleidunk, waut wie haben jehieet. Scheen een bät ons väajefieet von waut von Gott wie haben. Un mie interessieet de Jeschicht ziemlich sea von woo Jesus, dee kaun een Hoat, waut doa jries un twei es un soo wieda. Jesus kaun doa bennen waut doonen, daut daut een wieetvollet Hoat es, wua hee daut nich bloos wajchschmieten. Un daut sie ekj dankboa, daut Jesus daut schaufen deed. Un mie felt daut uk aun. Ekj sie uk eent von de Menschen, waut doa ut mie selfst sie ekj bloos jries un nuscht nich wieet, oba Jesus en mie, dan kaun ekj waut sennen fa am. Un daut es mien Velangen es, daut ekj kaun emma wieda jeheilicht woaren. Ekj haud mie uk eene Jeschicht reed jemoakt, waut mie aunfangen to vetalen. Ekj well hia fuaz toom Aunfank aunfangen met dee. Un dan woa wie doa lota seenen noch een bät een Lesson von rut to kjrieen. Ekj jleew, wie haben aula waut, waut wie lieren kjennen doavon. Daut es eene Jeschicht von Ryan. Hee wia 14 Joa oolt, wia de elste en de Family. Wia en de Summer Vacation. Un Ryan, dee freid sikj sea, daut hee sien Dad kunn halpen opp de Farm. Vondoag wudden see foaren een Tun buen bie eene Staut, waut see sikj jrod jerent hauden. Ryan säd Dad, aus hee sien Stow vom Freestikjdesch wieda schoof: Ekj wia vondoag zemorjes buten un ekj sach, daut de oola Ford, dee haft een Flat Tire. Wurscht du wellen däm changen? Ekj hab noch een bät Oabeit, eene Oabeit en de Office to doonen. Sure, säd Ryan, daut woat hee doonen. Okay, dan moak die uk secha, daut hee daut opp 100 foot-pounds däm torquen. Daut woa ekj doonen, säd Ryan. Hee schoof sienen Stool vom Desch wieda, dreid sikj no Mom un säd: Thanks fa daut Freestikj. Hee neem siene Mets von opp dän Hoaka, waut bie de Däa wia, un jinkj rut, wua de Pickup wia. Sure enough, de rajchte hinjaschte Tire, dee wia plaut. Hee jinkj sikj een Jack holen un aule Tools, waut am wudd fälen, un jacked dän Pickup opp. Un dan neem hee sikj dän Air Impact Wrench un dreid de Boltes, de Mietas loos. Hee deed dän Spare Tire doa han un deed schwind de Mietas een kjlien bät doa naun doonen, daut dee nich wada rauffoaren. Dan jinkj hee sikj dän Torque Wrench holen. Oba hee funk dän nich. Wua wia de Torque Wrench, säd hee to sikj selfst, aus hee en de Shed sieekjen deed. Well, ekj kaun nich lang sieekjen, säd hee. Ekj jleew, ekj woa bloos een Impact Wrench nämen, un woa ekj mie de Mietas aunholen. Ekj weet onjefäa, woo schwoa dee loosgonen, soo ekj kaun bloos sure moaken, daut ekj een kjlien bät mea aus daut aunholen woa, un dan woat et schaufen. Soo jinkj Ryan wada rut un funk aun, de Mietas auntoholen. Dan leet hee dän Jack rauf un deed aule Tools wajch. Un krakjt krakjt aus hee ut de Shed de Däa rut kjeem, dan kjeem Dad rut, wia uk reed om gonen, reed om foaren. Aules reed, fruach Ryan. Jo, daut es. I guess Tools sent noch aule hinja aum Pickup bowen, wua wie dee jistren hauden hanjedonen. Hee kjikjt noch eemol hinja aum Pickup nopp un sure moaken. Dad kroop en de driver seat nenn un Ryan, dee deed en de passenger seat. Un dan wia see wajch no de Stap, wua see schaufen wullen. Jo, mie sitt soo, wie kjennen hia veleicht bloos derch een Growen derchfoaren, enne Städ daut wie brucken gaunz bie de entrance foaren, säd Dad, daut see bie de Akj von de Stap komen. De Heela fua dee doa een weinich ut, wan dee een bät dreid, lacht Ryan een bät. Dad, dee neem un dee väasechtich, wunkad daut see em flachen Growen aun. Krakjt aus de ieeschte Väatire aunfunk met aun de aundre Kaunt wada äwa nopp to foaren, bie däm Growen, dan met eemol hastich, dan stukjt de Pickup hinjen rauf. Un dan hilt hee doa stell. Dad, dee kjikjt no Ryan. Something wia oajch. Waut es nu passieet, fruach Ryan. Ekj weet nich. Dad, dee muak de Däa op un jinkj kjikjen. Ryan, dee muak siene Däa uk op un staupt ut däm Pickup rut un doa lajcht de Tire, waut hee groots aunjemoakt haud. Un de Pickup, dee stunt hinjen opp däm Hub. Dad, dee kjeem hinja mienen Pickup rom. Hast du dän Tire jetorqued? Soo aus ekj die säd? Dan, onen daut hee nu eene Auntwuat luad, kjikjt hee een bät dichta bie. Oh, du hast am sea wiet to sea jetorqued, säd hee. Kjikjt no Ryan. Deetst du sure moaken, daut opp 100 Hertz? Well, ekj weet really nich, säd Ryan. Ekj funk dän Torque Wrench nich, soo ekj docht, ekj wudd kjennen bloos met dän Impact Wrench, bloos sure moaken, met dolla wudd aunholen. Dan smiled Dad. Dit mol es nich mea sea serious passieet, oba daut es Tiet, daut du waut lieren deist. Ieeschtenfalls, daut es sea wichtich, daut du gaunz krakjt soo deist, aus ekj die saj. Un tweedet, daut es uk sea wichtich, daut wan wie Räda aunmoaken, dan daut dee nich too sea aunjehoolt woaren. Hast de Boltes meist krakjt aufjeräten, biem dee aunhoolen. Un nu, wan dee soo väl von de Wicht von dän Pickup droagen musten, dan brucken dee bloos jlikj auf. I'm sorry, säd Ryan. Ekj wist et nich, daut et soo wichtich wia. Well, daut es. Veleicht krakjt soo wichtich, aus daut dee nich sea nu jetorqued sent. I guess wie motten dän Pickup nu hia stonen loten, dan woa wie to Foot no Hus gonen un dän Tractor holen. Okay, soo wie seenen hia en dise Jeschicht, et es sea wichtich, daut wie krakjt horchen doonen. Un especially fa june Kjinja, wie jleichen junt daut to sajen, wan june Mom un Dad waut sajen to junt, dan haben see weinich een reason, wuarom see daut krakjt soo sajen, aus waut see doonen. Un et es wichtich, daut jie horchen doonen. Okay, mie haft et vondoag een kjlien bät wieda jegonen met de, von de Bootschoft, waut ekj hia een poa Moonat trigj haud, 1. Johanes. Ekj haud hia vea Dinja, waut Johanes doavon schriewen deed, waut ons Kloaheit jäwen doonen, daut wie jerat kjennen sennen, ooda waut daut, dan haud hee noch de opposites doa, waut ons deceiven wellen. Un ekj haud hia de vea Dinja von daut wie em Licht waundlen doonen, ooda daut wie em Diestren waundlen doonen. Wan wie em Licht sent un bie de Woarheit bliewen, daut kaun ons halpen de Kloaheit hoolen, daut wie jerat kjennen sennen. Dan haud hee doa von daut wie onse Sind bekjanen doonen, ooda daut wie sajen, wie haben nich jesindicht. Un dredde Dinkj wia, wie Jesus siene Jeboten hoolen, ooda daut wie bloos direkt nich Jesus siene Jeboten hoolen doonen. Un daut vieede Dinkj wia, daut onse Breeda un Sestren goot sent, ooda daut wie dee nich goot sent. Daut wia de vea Dinja, waut wie hia von hoorden dan, von waut Johanes ons lieren deed en sien ieeschten Breef. Vondoag woa wie noch vea Stekj mea bekjikjen. Dit es nich gaunz soo sea dee schmocke separate aus waut dee wieren. Ieeschtens hab ekj hia, daut wie Gott goot sent un daut wie am jehorchen woaren. Daut es de Assurance, wan wie Gott jlikjen doonen un daut wie de Dinja doonen, waut hee sajcht, daut wie sellen doonen, daut kaun ons eene Assurance sennen, daut wie kjennen jerat sennen. Oba doajäajen, de opposite doavon es, wan wie de Welt jlikjen doonen, un de Dinja, waut doa enne Welt es, waut väl mea krakjt ons ieejnet Fleesch es, daut es, dan doo wie ons selfst deceiven. Wan wie daut doonen, dan kjenn wie nich mea seenen, waut de Woarheit es. Dan hab wie hia dree Dinja, dree aundre Dinja, waut ons halpen doonen, wie enne Woarheit bliewen kjennen, daut wie assured kjennen sennen von salvation. Eent es de Heilje Jeist en ons. Un eent es, wan wie Jesus bekjanen doonen aus de Christus un aus ons Har en ons Läwen. Un wan wie enne Woarheit bliewen doonen, dan doajäajen hab wie de faulsche Profeeten, de Jäajenchristen un uk aundre Dinja, waut ons wellen, aundre Menschen, waut ons wellen veleiden, uk aundre Ideas, waut ons veleiden wellen. Okay, wie haben hia mol en 1. Johanes 2, mol een Varsch läsen. 1. Johanes 2, Varsch 15 bat 17. Siet nich hinjaraun no daut, waut de Welt auntobeeden haft. Wäa de Welt un äare Lost jieren haft, en däm es nich de Leew vom Voda. Wiels aules, waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat un sikj groot doonen, daut staumt nich vom Voda. Daut es von dise Welt. De Welt un waut dee auntobeeden haft, woat vegonen. Wäa oba deit, waut Gott well, woat eewich bliewen. Johanes sajcht hia, wie sellen nich de Welt goot sennen. Dit sitt mie soo, daut kaun ons een bät confusing sennen, wan wie nich weeten, waut hee krakjt meent doamet. Jesus sajcht je ons, wie sellen aule Menschen goot sennen, even de Menschen von dise Welt. Oba Johanes explaint hia soo krakjt, waut hee meent, wan hee sajcht, wie nich de Welt sellen goot sennen. Hee sajcht hia, hee deit hia dree Dinja oppnanen. De plautdietsche Bibel, dee haft hia daut Wuat jeltjierich sennen. Un bie de enjelsche Bibel, dee sajcht doa, the lust of the flesh. Ekj jleew, daut meent mea aus bloos krakjt no hinjaraun sennen no Jelt. Un Dinja, waut ons scheen jeit. Dinja, waut ons Fleesch jankat to doonen. Un dan sajcht hee daut tweede doa, de hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat. Un dan noch sikj groot doonen. Daut sent de dree Dinja, waut ziemlich explainen doonen, krakjt waut Johanes hia meent met de Welt. Un soo, daut sajcht Johanes, daut sellen wie nich goot sennen. Daut sellen wie nich jlikjen. Em 17. Varsch, doa deit hee een kjlien bät wieda explainen, waut hee meent doamet. Doa sajcht hee, de Welt un waut dee auntobeeden haft, woat vegonen. Okay? Daut moakt mie daut ziemlich kloa, daut hee rät hia nich von de Menschen opp dise Welt. Wäajen wie weeten, daut aule Menschen, dee haben eene eewje Seel. Dee woaren nich vegonen. De Seelen, dee woaren nich vegonen. Soo, dän motten wie goot sennen, dän sellen wie goot sennen. Oba de Dinja opp dise Welt, waut vegonen woaren, daut sellen wie nich goot sennen. Daut sellen wie nich jlikjen. Dan sajcht hee hia, een Mensch, wäa däm Voda jlikjen deit, dee jlikjt nich de Welt. De Dinja, dee paussen bloos nich toop. Un soo de Test es hia, sie ekj de Welt goot ooda sie ekj däm Voda goot? Ekj kaun nich beides sennen. Dee gonen krakjt in opposite directions. Näakjstet hab ekj hia 1. Johanes 3, Varsch 19 bat 24, woa wie daut läsen. 1. Johanes 3, Varsch 19 bat 24. Wie woaren weeten, daut Jesus Christus en ons läft un wie een ruijet Jewessen ver Gott haben kjennen. Un dan, wan ons Hoat ons veuadeelt, es Gott jrata aus ons Hoat un weet, woo daut met aules steit. Leewe Frind, wan ons Jewessen ons nich vekloagt, dan kjenn wie em vollen Vetruen no Gott komen. Wie woaren daut kjrieen, wua wie froagen, wiels wie siene Jeboten hoolen un doonen, waut am jefelt. Un sien Jebot es dit, daut wie aun sienen Sän Jesus Christus jleewen un ons unjarenaunda goot sent, soo aus hee ons daut en sienem Jebot jesajcht haft. Wan wie Gott siene Jeboten hoolen, bliew wie en am un hee en ons. Un daut weet wie derch dän Jeist, dän hee ons jejäft haft. Okay, dit sitt mie soo, Johanes rät hia soo, toom Aunfank, weens de ieeschte poa Varsch, waut ekj jeläsen hab, rät Johanes hia von ons Jewessen. Gott haft ons een Jewessen jemoakt un hee haft daut fa eene Uasoak nenjedonen fa ons. Daut Jewesse, daut halpt ons enn to woaren. Daut brukt Gott aun ons, om ons lieren, wan wie waut oajch jedonen haben. Wan ons Jewesse ons vekloagen deit, dan bäta doo wie waut doamet. Un wie haben de aundre Sied uk. Maunchmol, dan es ons Jewesse oajch jeprogrammt. Dan schauft et nich rajcht. De Soton, dee jleicht uk ons Jewesse to brucken. Ons Jewesse es Poat von ons Fleesch, daut es nich, ons Jewesse es nich waut Jesus sajcht. Daut es Poat von ons Fleesch, krakjt soo aus ons Vestaunt uk es. Daut es Dinja, waut ons halpen deit, daut ons Vestaunt rajchte Decisions moaken kaun. Un de Soton, dee jleicht daut Jewesse uk. Hee jleicht daut stomp to moaken, hee jleicht daut äwaschoap to moaken. Maunchmol deit et een Wajch, maunchmol deit et aundren Wajch. Un daut es beides jefäadlich, wan wie opp irjent een Wajch däm Soton loten ons Jewesse to hoolen kjrieen, dan woat ons Jewesse nich daut Rajchte doonen. Un daut seenen wie hia oba, soo aus Johanes sajcht, Gott weet doano, wan ons Jewesse uk mau eemol oajch ons woat lieren, daut Gott es doano nich oajch. Un wie sagen daut en de Jeschicht, waut ekj doa vetalen deed, daut, wan wie de Boltes om foadich aun de Tieren sent, too stiew aunhoolen, dan rieten dee auf. Wan wie nich sea jenuach doonen, dan gonen de Mietasch loos. Soo, daut es beides jefäadlich. Daut es sea, sea wichtich, daut wan wie wellen safely veleicht wajchfoaren kjennen, daut de Mietasch doa rajcht jetorkt sent. Nich too sea un nich too weinich. Un daut es met ons Jewesse krakjt soo. Daut es sea wichtich, daut et krakjt rajcht es. Daut et met een Torque Wrench, daut wie seenen kjennen, daut et toopstemmen deit met daut, waut de Bibel un waut de Jeist ons lieren deit. Bloos dan, wan wie daut de Kloarheit haben, daut wie en Sync, daut wie met Gott äwareen, met Gott sien Wuat äwareen läwen doonen, kjennen wie ons gaunz, ons vetruen opp ons Jewesse. Wie doonen daut, jo, soo aus ekj aul säd, wie kjennen ons Jewesse opp een rajchtet Level hoolen, wan wie Gott sien Wuat un Gott sien Jeist horchen doonen. Un dit es noch een Dinkj, waut wie kjennen krakjt von de Jeschicht lieren, waut ekj doa vetalen deed. Daut säd to Ryan, daut wia sea wichtich, daut Ryan am gaunz krakjt horchen deed. Wan hee waut jesajcht haud, dan haud hee daut jemeent, es daut, un dan sull hee daut gaunz krakjt horchen. Un daut es fa ons uk krakjt soo daut. Wan ons Voda em Himmel something sajen deit, dan es daut wichtich, daut wie am horchen doonen. Weet wie daut? Läwen wie soo daut? Un wan wie daut doonen, wan wie am jehorchen doonen, dan woat hee ons opp een Wajch ooda opp aundren Wajch, woat hee ons reminden, wan wie met eemol irjentwoo opp een Oajch gonen doonen. En 23. Varsch, doa hab wie hia een poa Dinja, waut Johanes säd, daut waut uk Poat sent, waut hee haud jesajcht, de main twee Dinja, waut wie behoolen sellen. De 23. Varsch hia sajcht et, un sien Jeboot es dit. Okay, soo sien Jeboot es dit, daut wie aun sienen Sän Jesus Christus jleewen. Soo, daut es daut ieeschte, daut es daut wichtichste. Un dan, un ons unjarenaunda goot sent, soo aus hee ons daut en sienem Jeboot jesajcht haft. Soo haud hee jesajcht, daut eensje, waut wie brucken doonen, daut es aun Jesus jleewen un aun de Menschen goot sennen. Ooda, daut es daut wichtichste Dinkj. Dan woaren de aundre Dinja, dee woaren doa dan uk nenkomen. Jakobus sajcht, daut Gloowen onen Woakjen es doot. Soo, wan ekj saj, ekj hab Gloowen un ekj bewies et oba nich met miene Woakjen, ekj bewies et nich, daut ekj Gott siene Jeboten jehorchen doo, dan hab ekj nich een Gloowen. Un wan ekj en Woarheit aundre Menschen jlikjen doo, aundre Menschen goot sie, soo aus met de Leew, waut Gott ons goot es, dan wensch ekj dän kjeen Schlajchtet, dan läj ekj nich to dän, dan doo ekj bloos waut Goodet to soone Menschen. Un mucht de Jeist ons Jewessen aunleiden un ons lieren wieda, waut daut rajchte es to doonen. Ekj hab hia 1. Johanes 5 noch eemol een Striep Dinj, waut mie interessaunt wia, waut ekj toopaussen deed, ooda waut von de Kjäd Johanes hia jemoakt haft, met woo Dinja schaufen doonen. 1. Johanes 5, de ieeschte vea Varsch. Wäa doa jleeft, daut Jesus de Christus es, okay, soo daut ieeschte sajcht hee hia, wäa doa jleeft, daut Jesus de Christus es, dee es von Gott jebuaren. Okay, daut es daut tweede. Dee es von Gott jebuaren. Un dee es sien Kjint. Daut es dan daut dredde. Daut es emma veleicht meist krakjt toop eent. Oba dan sajcht hee, wäa Gott aus Voda haft, ooda wäa Gott sien Kjint es, un am goot es, dee es uk Gott siene aundre Kjinja goot. Soo wie hee hia dan nu un Gott goot es, dee woat uk Gott siene aundre Kjinja goot sennen. Nu, daut näakjste Dinkj hab wie hia, okay, tweeda Varsch sajcht, doaraun kjenn wie seenen, daut wie Gott siene Kjinja goot sent. Okay, wan wie Gott goot sent un siene Jeboten hoolen. Soo, daut es daut näakjste Dinkj, Gott siene Jeboten hoolen. Dan daut näakjste es hia noch, wan wie Gott goot sent, dan hool wie siene Jeboten, un siene Jeboten sent nich schwoa. Okay, daut latste hia em vieeden Varsch. Aul dee, dee Gott dän Voda haben, äwawinjen de Welt. Soo, daut es waut dan passieren woat. Dan woa wie de Welt äwawinjen. Un ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Sieg. Soo, Jesus haft aul de Welt besieecht. Un wan wie aun Jesus jleewen doonen, dan hab wie uk dän Sieg äwa de Welt. Okay, wie hia äwa gonen nu no daut näakjste Poat, waut ekj hia haud, von de Heilje Jeist aun ons. Ooda, un uk wan wie Jesus aus Christus bekjanen doonen en ons Läwen, un wan wie enne Woarheit bliewen doonen. Daut sent wichtje Dinja en ons Läwen, om ons de Kloarheit hoolen, daut wie jerat sent. Un doajäajen sent de Opposites wada, de faulsche Profeeten, ooda de Jäajenchristen, ooda irjent aundre Dinja, waut ons wellen sest waut enbillen aus waut de Woarheit es. 1. Johanes 4, Varsch 1 bat 6. Leewe Frind, jleeft nich jiedrem Jeist, oba prooft de Jeista ut, auf dee von Gott sent. Doa sent väl faulsche Profeeten en dise Welt jekomen. Dit es, wuarom jie weeten kjennen, auf de Jeist von Gott es. Jieda Jeist, dee doa bekjant, daut Jesus Christus aus Mensch von Fleesch un Bloot en dise Welt jekomen es, es von Gott. Un jieda Jeist, dee daut nich bekjant, daut Jesus em Fleesch jekomen es, es nich von Gott. Dit es de Jeist, dee jäajen Christus es, von däm jie jehieet haben, daut hee komen woat un nu aul enne Welt es. Leewe Kjinja, jie sent von Gott un haben dee aul besieecht. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Dee, waut von dise Welt sent, räden uk von dise Welt. Un daut es, wuarom de Welt no an horcht. Wie sent von Gott, un wäa Gott kjant, horcht no ons. Un wäa Gott nich kjant, well von ons nuscht hieren. Doaraun kjenn wie weeten, auf een Jeist von de Woarheit staumt ooda von däm Faulschen es. Okay, soo wie haben hia nu een bät von faulsche Profeeten jehieet. Waut es een faulscha Profeet? Ooda waut äwahaupt es een Profeet? Wie haben hia 1. Johanes 2, Varsch 18 bat 20 uk noch läsen. Goot, ekj wull ieescht läsen, oba daut es dan nich goot, oba wie daut nu läsen. Kjinja, de latste Stund es hia, un jie haben jehieet, daut de Jäajenchrist komen woat. Doa sent nu aul väl Jäajenchristen jekomen. Doawäajen weet wie, daut de latste Tiet hia es. Dee sent von onse Medd rutjegonen. Oba dee wieren nich von ons. Wan dee von de onse jewast wieren, wieren see bie ons jebläwen. Oba dee jinjen rut, daut daut to seenen wia, daut see nich von de onse wieren. Oba junt haft Christus dän Heiljen Jeist jejäft, un jie weeten de Woarheit. Ons woat veleicht doaropp aunkomen, daut wie een bät denkjen doonen aun Menschen, waut ut onse Vesaumlunk rutjegonen sent. Daut es, jleew ekj, nich, waut Johanes hia von räden deed. I mean, daut kaun daut sennen uk, oba ekj jleew, hee rät hia soo von Menschen, waut doa ut Gott siene Jemeent rutjegonen sent. Daut von äwa de gaunze Welt aules toop. Doa sent Menschen, waut doa rutjegonen sent von ons, un daut sajcht Johanes hia, wäajen dee wieren uk nich von ons. Nu woat et bloos kloa, daut dee nich von ons wieren. Okay, wie hia trigjgonen, nu, waut sent Profeeten? Ooda waut sent faulsche Profeeten? Fa een woara Profeet es daut really nich wichtich, aus hee profezeien deit ooda nich. Fa een woara Profeet, een Profeet, waut really een Profeet es, fa däm es daut wichtich, daut hee de Woarheit un daut hee Leew räden deit. Un toom Aunfank, gaunz toom Aunfank, wua aus Profeeten doa oppstonen deeden, dan haud daut really goanich met to doonen met sajen, waut in the future noch mol komen woat. Dän woat Profeet jenant, because dee deeden Gott siene Wieed räden. Nich because dee sajen deeden, waut doa noch mol passieren woat. Un oba em Oolen Tastament, ea Jesus jekomen wia, dan wia daut eent von de wichtichste Dinja, waut Profeeten von räden kunnen, daut wia, daut Jesus noch mol komen wudd. Soo, meist aule Profeeten, dee deeden vetalen, dee deeden räden, waut doa noch mol komen wudd. Kjlien bät wada kjikjen mol em Oolen Tastament. Woo väl von de Profeeten haben nich meist bloos Dinja jerät, ooda oppjeschräwen, waut doa directly met to doonen haud met daut Jesus komen deed? Doa sent some Dinja, oba doa sent nich soo väl. Soo, de Wichtichkjeit von Profezeien es nich von sajen, waut doa noch mol komen woat. oba daut es von eene Räd, waut Gott to eenem sajen deed. Un doa finjen wie een feinet Exempel von em Oolen Testament. 1. Samuel 10, Varsch 9 bat 13. 1. Samuel 10, Varsch 9 bat 13. Un aus Saul sikj von Samuel dreid toom wieda gonen, jeef Gott Saul een aundret Hoat, un aul de Tieekjens kjeemen aun dän Dach soo ut. Aus Saul un siene Deena bat Gibea kjeemen, troffen see eene Grupp Profeeten. Un krakjt soo foll Gott sien Jeist met Krauft opp am un hee räd met an toop Wieed, waut nich siene ieejne wieren. De Menschen, waut am doabie sagen, säden eena toom aundren: "Waut es met Kisch sien Sän jeworden? Es Saul een Profeet jeworden?" Un een Maun, dee en de Jäajent wond, säd: "Nä, dise aundre, wäa sent de aundre, dee äare Vodasch?" Dit es, waut hee säd em Aunfank: "Es Saul uk eena von de Profeeten?" Aus Saul ieescht aun de Wieed jerät haud, waut nich siene ieejne wieren, jinkj hee nopp no de huage Städ. Soo, Gott jeef Saul een aundret Hoat, un dan räd Saul Dinja, waut nich siene ieejne wieren. Un dan wisten de aundre Menschen daut, dit es een Profeet. Ooda daut es, waut an soo lot muak, wia een Profeet. Un hia sent nich mau de Wieed oppjeschräwen, waut Saul dus soo jerät haft. Daut sitt mie soo, daut es waut to mie proowen deit, daut et nich soo wichtich es, krakjt waut een Profeet räden deit, aus daut et wichtich es, daut hee von Gott sien Jeist aunjeleit es. Daut hee soont rät, waut von Gott sien Jeist aunjeleit es. Soo, Profezeien haft really nich met to doonen met sajen, waut doa noch mol komen woat, oba daut haft met to doonen met Dinja räden, waut Gott een Mensch aunjäwen deit. Un väl von de Profeeten dise Tiet, dee doonen sikj sea groot met äa Profezeien, waut doa really nich Profezeien es. Dee räden äare ieejne Wieed un sajen, waut doa noch mol komen woat. Un daut es nich really Profezeien. Un von soone Menschen un von äare Lieren sellen wie wajchbliewen. Soo aus Johanes hia säd daut. Johanes sajcht, wan een Mensch een Jeist haft, waut daut nich sajen deit, daut Jesus em Fleesch jekomen es, daut es een Jäajenchrist un daut es een faulscha Profeet. Okay, waut meent Johanes doamet? Ekj sie mie daut secha, hee meent daut mea aus bloos soon Mensch, waut daut derch de Mul sajcht, daut Jesus een Mensch opp Ieed es jewast. Ekj weet daut väl faulsche Profeeten, dee kjennen daut fein sajen, dee kjennen daut fein derch de Mul komen loten, daut Jesus hia opp de Ieed jewast es. Hee meent daut, hee sajcht hia, es daut gaunz kloa, hee meent daut, een Mensch, waut soon Jeist aus daut haft, waut daut sajcht, daut Jesus jekomen es opp dise Ieed. Okay, jieda een von ons es von dän Jeist aunjeleit. Wie sent either von däm Jeist von de Welt, waut väl mea ons ieejnet Fleesch es, ooda wie sent von däm Heiljen Jeist aunjeleit. Een Mensch, waut von dän Jeist aunjeleit es, waut nich sajcht, daut Jesus Christus es, dee woat uk soo daut läwen. Soo, wan een Mensch soo läft, aus wan Jesus nich de Christus es, dan es hee uk von soon Jeist doa aunjeleit. Dan es hee von däm Jeist von de Welt aunjeleit. Un wan soon Mensch es doa, waut soo läft, daut et soo sitt, aus wan hee nich jleeft, daut Jesus de Christus es. Wan soon Mensch profezeien deit, dan es daut een faulscha Profeet. Dise Tiet opp YouTube un TV un Radio un soone Städen doa, doa finjen wie väl Prädjasch un uk sea bekaunde, weltbekaunde Prädjasch, waut von Gott sien Wuat prädjen doonen. Woo kaun een Prädja soo weltbekaunt woaren? Johanes, dee sajcht daut hia soo uk. Hee sajcht, dee sent von de Welt. Doawäajen räden see soo, daut de Welt an hieet. Väl von de bekaunde Prädjasch, waut wie doa von finjen kjennen, daut sent faulsche Profeeten. Un doa sellen wie von wajch bliewen. Okay, ekj well hia soo mau sea oppaussen, daut ekj nich doamet nu saj, daut et wäa mau bekaunt woat, daut et fuaz een faulscha Profeet es. Wie weeten uk, daut Jesus un Paulus un Johanes un Petrus, dee sent uk sea weltbekaunt jeworden. Un Prädjasch, waut äwa de Welt de jlikj, daut es dee prädjen deeden. Woo wia et dän Tiet, waut see läwen deeden? Dän wort doajehaunt, see sent criminals. See sent, wan see Reiba wieren. Von dee vea es bloos Johanes, waut nich es dootjemoakt worden. Un daut wia because de Welt jlikjt dit nich. Oba de Welt, dee jleicht väl von dise faulsche Profeeten, waut doa opp YouTube ooda TV ooda Radio prädjen doonen. Lot mie hia 2. Korinta 11, Varsch 3 un 4 läsen. 2. Korinta 11, Varsch 3 un 4. Oba ekj fercht, daut soo aus Eva von de hinjalestje Schlang veleit wort, jie uk em Denkjen kjennen veleit woaren un von june Oprechtichkjeit aun Christus aufkomen kjennen. Wan wäa kjemt un junt eenen aundren Jesus prädicht aus dän, dän wie junt prädjen, ooda wan jie eenen aundren Jeist kjrieen aus dän, dän jie aul haben, ooda wan wäa een aundret Evangelium brinjt aus daut, daut jie aul aunjenomen haben, lot jie junt daut gaunz goot jefaulen. Okay, ekj well nich sajen, daut jie nu daut aule toohieren, daut ekj nu jleew, daut daut es, waut jie em Hoat haben. Oba daut sent Wieed, waut Paulus hia säd to de Korinta, wäajen hee haud eene Besorjnis aun an. Un daut es, jleew ekj, een valid Besorjnis dise Tiet uk. 2. Timotäus 4, Varsch 3 un 4. 2. Timotäus 4, Varsch 3 un 4. Wiels doa woat eene Tiet komen, en dee see de jesunde Lia nich mea vedroagen woaren. Un see woaren sikj Lierasch aunschaufen, dee soo lieren, aus an daut jefelt, dee an bloos noch de Uaren kjitlen. See woaren äare Uaren von de Woarheit wajchdreien un leewa no Foblen horchen. Un dan sajcht Paulus wieda to Timotäus, von sien Staut saul hee wajchbliewen. Hee saul bloos de reine Woarheit prädjen. Okay, soo aus ekj aul säd, ekj well hia nich sajen, daut ekj jleew, daut jieda Prädja, waut doa famous es opp de Welt, daut daut nu een faulscha Profeet es. Oba ekj well dit sajen, wan de Welt een Prädja jleicht, wan de Welt een Prädja goot es, dan bäta paus wie opp. Dan es doa eene Uasoak fa, wuarom dee dän Prädja soo sea jleichen deit. Okay, un ekj jleew, wie sellen oba uk oppaussen, daut even faulsche Profeeten, dee räden dan maunchmol Dinja, waut de Woarheit sent. Soo, wie kjennen nich bloos aules, waut emma een faulscha Profeet sajcht, daut nu bloos nämen un schmieten daut to Sied un sajen, daut es nich Woarheit. Wäajen dee räden maunchmol uk de Woarheit. Un noch een Dinkj es, väl von dee haben goot aunjefongen, oba dee sent von ons wajchjegonen, because see wieren nich, some von dee, dee haben gaunz goot aunjefongen, oba dee wieren äwa däm nich von ons, dan gonen see wajch von ons. Un daut kjemt väl mol von waut Jesus säd, daut en Johanes 12, Varsch 43. Wan een Mensch aunfangt bekaunt to woaren, de bekaunda hee woat, de mea Goodet hee hieet von sikj selfst, de dolla kjemt et doaropp aun, daut am daut soo jeit, aus Jesus hia säd en Johanes 12, Varsch 43. Doa sajcht Jesus: "See wellen doch leewa von Menschen jeieet woaren, aus daut Gott an ieren saul." Okay, et es nich oajch von Menschen jeieet woaren, oba et es wichtich, daut Gott ons ieren deit, aus daut Menschen doonen. Een grootet Problem, waut väl von dise Prädjasch haben, waut ekj von jeseenen hab, daut es, een enjelschet Wuat, waut ekj complacency nan. Daut een Dinkj, waut see doamet doonen, daut es, see sajen: "Well, wan du Jesus deenen deist, dan sent wie von däm Gloowen." Un daut es oba nich aulewäajen soo. Mormons, dee jleewen uk, daut Jesus opp de Ieed es jewast, oba dee jleewen nich, daut Jesus de Christus es. Un krakjt soo uk met Moslems ooda Juden, dee jleewen uk, daut Jesus haft jeläft, oba dee jleewen nich, daut Jesus de Christus es. Un doa sent soone faulsche Profeeten aun, waut sajen, daut daut deit aules nich ut, because see deenen nich mea Gott. Waut doonen wie dan? Deenen wie nich mea Gott, wan wie nich mea Jesus deenen doonen? Ekj kaun daut seenen, daut es nich mien duty, hia soo nu irjentwäm to judgen. Daut well ekj haben, daut saul Gott sien Wuat doonen. Oba ekj jleew, daut es mien duty, hia Menschen to woarnen, waut en dise Tiet aul rom es. Wan wie, especially nu, wan et soo sea doaropp aunkjemt, daut wie soo väl aule bloos digital wellen, ooda veleicht nich ieescht aundasch kjennen, von Gott sien Wuat hieren, aus daut et aule digital komen deit. Un doa es soo väl Onjerajchtichkjeit opp YouTube. Soo väl, waut soo rajcht sitt, waut et es goa rajcht. Efeesa 4, Varsch 14 bat 15. Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Walen vom Wint han un häa jeschmäten woaren, derch äare Errlieren, wuamet see de Menschen veleiden. Wie motten, okay, soo hia es de Auntwuat doafäa, wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Okay, daut es krakjt waut ekj ieescht säd, daut es waut een Profeet, een reala Profeet wichtich es. Daut es daut hee en een leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden deit. Dee twee Dinja, daut es waut sea wichtich es fa een Profeet. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Okay, wie haben hia nu Johanes 5, Varsch 5 bat 12. 1. Johanes 5, Varsch 5 bat 12. Hia noch een bät bekjikjen. Wäa es dee, dee jäajen de Welt jewonnen haft, wan nich dee, dee doa jleeft, daut Jesus Christus Gott sien Sän es? Dit es Jesus Christus, dee derch Wota un Bloot kjeem. Hee kjeem nich bloos derch Wota, oba derch Wota un Bloot. Un de Jeist bestädicht daut. Gott sien Jeist es Woarheit. Fa Jesus Christus stonen aulsoo dree Zeijen, de Jeist, daut Wota un daut Bloot, un dee dree stemmen äwareen. Wan wie aul jleewen, waut Menschen sajen, kjenn wie noch secha jleewen, waut Gott jesajcht haft. Sien Zeichnis es noch jrata. Un Gott sajcht, daut Jesus Christus sien Sän es. Wäa aun Gott sien Sän jleeft, woat bie sikj em Hoat daut soo doonen. Wäa Gott nich jleeft, nant Gott doamet een Läaja. Wiels hee jleeft daut nich, waut Gott von sienem Sän jesajcht haft. Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft. Un dit Läwen es en sien Sän. Wäa Gott sien Sän haft, haft Läwen. Un wäa dän Sän nich haft, haft uk nich Läwen. Hia sajcht et, dit es Jesus Christus, dee derch Wota un Bloot kjeem. Un däm motten wie jleewen. Un daut es waut ons halpen deit, ooda daut es waut kloa moaken deit, daut wie jäajen de Welt jewennen kjennen. Wie haben hia een kjlien bät jekjikjt, waut et meent, ooda, jo, waut et meent, derch Wota un Bloot komen. 3. Mose, 16. Kapitel, daut soo een Varsch läsen. 3. Mose 16, Varsch 14 bat 16. Doa sajcht et: Un hee saul waut von däm Boll sien Bloot nämen un daut fa däm Harn met sienen Finja eenmol jäajen daut Veseenungsdakjsel spretzen. Ver daut Veseenungsdakjsel saul hee säwenmol von daut Bloot met sienen Finja spretzen. Un nodäm saul hee dän Kosebock schlachten, waut aus Sindopfa fa daut Volkj bestemt es. Hee saul von däm Bock sien Bloot hinja de Gardien brinjen un doavon opp daut Veseenungsdakjsel un ver de Kjist opp de Ieed spretzen. Krakjt soo aus hee daut met daut Bloot von däm Boll deed. Soo saul hee daut Heilichtum veseenen wäajen de Israeliten äare Onreinheiten un Veschuldjungen, wuamet see sikj vesindicht haben. Soo saul hee daut Vesaumlungsdakjsel reinjen, waut medden en daut israelitische Loaga steit un derch äare Veschuldjungen vereinicht woat. Na, vom 23. bat däm 28. Varsch. Dan saul Aaron en daut Vesaumlungszelt gonen un sikj de Kjleeda von Lienzeich uttrakjen, waut hee sikj to de Haundlunk aunjetrocken haft, un dee doa wajchlajen. Un hee saul sienen Kjarpa opp eene jeweide Städ met Wota aufwauschen un sikj wada siene ieejne Kjleeda auntrakjen. Un dan wada rutgonen un fa sikj un fa daut Volkj de beid Schopsbakj aus Braundopfa opfren un sikj un daut Volkj veseenen. Un daut Fat vom Sindopfa opp däm Aultoa en Ruak oppgonen loten. Dee Maun, dee dän Kosebock fa Asazel rutjejoacht haft, saul siene Kjleeda wauschen un sikj selfst met Wota aufwauschen un mau ieescht nodäm en daut Loaga komen. Un de junge Boll un dän Kosebock von de Sindopfa, dee äa Bloot to de Veseenunk en daut Heilichtum jebrocht woat, sellen see rutdroagen bat buta daut Loaga un daut doa aula vebrennen. Daut Lada, daut Fleesch un daut Enjeweide. Un dee, waut daut vebrent, saul siene Kjleeda wauschen un sikj met Wota aufwauschen un mau ieescht nodäm en daut Loaga komen. Soo, wie seenen hia, de Israeliten, dee kjrieen hia krakjt de Stoopen, waut nu de Dinja sellen jedonen woaren, toom daut see rein jenuach wudden sennen, toom daut see kunnen en Gott sien Heilichtum nenkomen. Un dan sajcht et hia, sajcht Johanes hia, Jesus es daut beides, daut Wota un uk daut Bloot. Soo, wie brucken goanich ieescht no Jesus komen, dan lota ons met Wota wada aufwauschen, nohäa daut wie noch rein jenuach sent, toom en Gott siene Jäajenwoat nenkomen. Wie kjennen daut bloos aula krakjt derch Jesus doonen. Un ekj wudd uk een gaunzet Kapitel äwaläsen, un wie wudden noch väl mea Dinja seenen, waut Gott ons sajcht, woo krakjt wie nu dise Dinja doonen sellen. Un nu es daut Jesus, eent un aules. Wie denkjen väl mol, daut Jesus es daut Bloot, waut ons von de Sind reinwauschen deit. Hee es daut uk. Oba hee es noch väl mea aus daut. Hee es uk daut Wota, waut ons rein jenuach moakt, daut wie kjennen jlikj no Gott komen, daut wie kjennen doa soo met Gott Jemeenschoft haben. De Israeliten, waut met daut Bloot hauden to doonen, haud, soo aus wie hia läsen, dee hauden Frieheit en daut Heilichtum nenn to komen, ea see sikj met Wota jewoschen hauden. Un soo Jesus es uk even mea aus bloos daut hee daut läwendje Wota es, waut wie drinkjen doonen, waut ons Krauft jäwen deit. Hee es uk daut Wota, waut ons rein moaken deit, daut wie kjennen en Gott sien Heilichtum nenkomen wada. Un wie seenen hia uk em 9. Varsch, doa rät Johanes von daut wie kjennen Menschen jleewen, oba dan sajcht hee doa, wie kjennen Gott noch väl mea jleewen. Un Gott sajcht, Jesus es sien eensja Sän. Jleewen wie daut? Läwen wie soo aus wie daut jleewen dan? Dan sajcht et, wan wie daut doonen, dan ha wie daut eewje Läwen. Eewichkjeit haft nich een Aunfank un een Enj. Daut es meist nich to explainen, woo daut krakjt schaufen deit, wan et aunfangen kaun. Oba daut kaun goanich really aunfangen, wiels et haft nich een Aunfank un een Enj. Oba Gott sajcht hia, wan wie Jesus haben, dan ha wie daut eewje Läwen. Lot wie hia toom Schluss noch daut latste Poat von 1. Johanes 5 läsen. 1. Johanes 5, Varsch 13 bat 21. Doa sent noch wada een poa sea wichtje Dinja bie. Wie wudd et interessieren, hia some von noch wada en Details nengonen, waut ekj nu nich woa doonen. Oba wie motten dit hia läsen. Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, dit es wuatoo Johanes disen Breef jeschräwen haft, daut jie daut weeten kjennen, daut jie daut eewje Läwen haben. Un wie kjennen ons secha sennen, daut hee ons hieren deit, wan wie am no waut froagen, daut no sienen Wellen es. Un wan wie weeten, daut hee ons hieet, wan wie am waut froagen, dan weet wie uk, daut wie daut haben, om waut wie bäden. Soo, wan Gott sien Wellen es, dan woat hee ons daut jäwen, waut wie no froagen doonen. Wan eena sienen Brooda sindjen sitt, un daut es eene Sind, dee nich toom Doot fieet, dan saul hee fa dän Sinda to Gott bäden. Un Gott woat am de Jeläajenheit schenkjen, sien Läwen to raden, wan daut nich eene Sind es, dee toom Doot fieet. Doa es oba eene Sind, dee toom Doot fieet, fa dee saj ekj nich, daut wäa bäden saul. Aules waut oajch es, es Sind, oba nich aule Sind fieet toom Doot. Okay, dit Poat, ekj well bloos simpel jlikj to sajen, dise dree Varsch, dee wiesen ons, woo väl Leew wie sellen haben to ons unjarenaunda. Wie sellen reed sennen, om fa een aundren Mensch siene Sind bäden. 18. Varsch, wie weeten, daut wäa von Gott jebuaren es, sindicht nich. Wäa von Gott jebuaren es un sien Kjint es, woat von am jehoolen, daut de Beesa am nuscht aundoonen kaun. Wie weeten, daut wie von Gott sent un daut de gaunze Welt vom Beesen beharscht woat. Wie weeten uk, daut Gott sien Sän jekomen es un haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie am aus dän Woarhauftjen aunseenen. Un wie sent aun däm, dee de Woarheit es, en sienem Sän Jesus Christus. Hee es de woara Gott. Hee es daut eewje Läwen. Leewe Kjinja, blieft von de Jetta wajch. Lot wie dan nu noch eemol bäden. Ons himlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast. Danken die fa dän Jeist, waut du ons jejäft hast. Un wie kjennen mea lieren von de Kloarheit, waut du west haben, daut wie kjennen de Kloarheit haben, daut wie jerat sent. Halp ons, wie wudden aule soo läwen, daut et toopstemmen deit met dien Wuat. Un daut wie enne Woarheit läwen wudden, wie wudden von dien Jeist aunjeleit sennen, daut wie emma kjennen de Kloarheit haben fa daut eewje Läwen. Bäd fa jieda eenen vondoag, waut hia haft toojehorcht, daut du wurscht an wieda derch dän Dach uk eene scheene Tiet jäwen aun die. Halp ons, daut wie wudden aule noda no die komen kjennen un mea seenen, waut dien Wellen es fa ons. En Jesus sienen Nomen. Amen. Lot wie dan noch een Leet sinjen, 428 en Christian Hymnal. 428, Take Time to Be Holy. Take time to be holy, speak oft with the Lord. Abide in him always and feed on his word. Make friends of God's children, help those who are weak, forgetting in nothing his blessing to seek. Take time to be holy, lushes on. Spend much time in secret with Jesus alone. By looking to Jesus, like him thou shalt be. Thy friends in thy conduct his likeness shall see. Take time to be holy, let him be thy guide, and run not before him, whatever betide. In joy or in sorrow, still follow thy Lord, and looking to Jesus, still trust in his word. Take time to be holy, be calm in thy soul. Each thought and each motive beneath his control. Thus led by his Spirit to fountains of love, thou soon shalt be fitted for service above. Goot, nu hab wie ons daut scheen väafieren loten, daut wie ons nich no de Jefeelen no rejieren loten, oba daut wie ons no daut rechten, waut Woarheit es. Daut wie daut rutbrinjen un räden, waut Woarheit es, un daut wie uk em Hoat un ons Jewessen daut rejieren loten, waut Woarheit es. Un de eensje Woarheit, waut existiert haft, es Gott un daut, waut hee aunjeordnet haft. Woa wie daut metnämen un kloa hoolen wieda derch dise Wäakj, daut wie dise Woarheit en ons haben. Woa wie toom Schluss noch eemol, well ekj een Schlussjebäd doonen. Groota Gott un Voda, wie sajen die nochmols Dank fa dise Jeläajenheit, waut wie jehaut haben, hia toop to sennen. Un bäd, must du daut, waut hia jebrocht es, säajnen, un uk aul dee, waut doa toojehorcht haben. Must du dien Wuat, waut doa rutjegonen es, werkjlich säajnen, daut daut wudd Frucht brinjen, wua emma daut jefollen es. En dien Nomen, Jesus. Amen.